أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali diberikan Allah kesempatan, nikmat umur, sihat badan, taufik dan hidayahnya, yang mana semuanya kita kembali dapat bersalawat kepada Rasulullah, yang mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini, dengan berkah salawat yang kita baca ini, Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmatnya yang banyak kepada kita. Dan mudah-mudahan kita bertahan senantiasa mendapatkan keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan pula kita bertahan dipanjangkan Allah umur dalam beribadah kepada. Mudah-mudahan dengan berkat salawat kepada Rasulullah, kita semua, keluarga kita, kampung kita senantiasa oleh Allah berikan keamanan, dihindarkan dari segala macam bala musibah. Dan mudah-mudahan dengan berkat salawat kepada Rasulullah kita bertahan mendapat syafaatnya nanti di yaumil qiyamah, masuk surga bighairi hisab. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pembacaan kitab Az-Zahrul Basim fi Atwar Abil Qasim sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun segala mukjizatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terlalu banyak, maka tiada kuasa oleh seseorang akan membilangkan, tetapi disebut oleh ulama akan setengahnya, maka itulah yang dinakal akan setengahnya. Kemudian lagi kita ada mengenal akan namanya mukjizat Rasulullah. Mukjizat itu sama halnya dengan karamat, yang artinya adalah tiap-tiap sesuatu yang menyalahi akan adat. Jadi tiap-tiap yang menyalahi akan adat itu ngarannya mukjizat. Cuma beda-beda pengertian, artinya beda-beda sebutannya. Ada ngarannya karamat, menyalahi adat juga. Ada namanya mukjizat, itu menyalahi adat juga. Ada namanya ma'unah, menyalahi adat juga. Ada ngarannya istidraj, pun menyalahi adat juga. Nah, empat macam ini beda-beda di tangan manusia, beda-beda di tangan hamba-hambanya Allah. Pertama ada ngarannya mukjizat. Mukjizat itu di tangannya para nabi, di tangannya para rasul, maka namanya mukjizat. Nah, jadi ada sesuatu yang menyalahi adat, cuma lawan nabi, lawan rasul, ngarannya mukjizat. Kemudian ada pula yang menyalahi adat di tangannya para wali, dinamakan dengan karamat. Nah, para aulia-aulianya Allah itu berisian di antaranya adalah karamat. Kemudian lagi ada di antaranya lagi yang menyalahi adat di tangan orang-orang saleh, lain wali, lain nabi, lain rasul, cuma menyalahi adat juga, ngarannya ma'unah. Cuma salih aja gini lah. Kalau salih itu diartikan oleh ulama man adda huquqallah wa huquqal ibad. Itu makna salih adalah
tiap-tiap orang nang kawa menunaikan hak-haknya Allah dan kawa menunaikan hak-haknya hamba-hambanya Allah, maka ngarannya saleh. Nggih. Jadi kada kawa semata-mata menunaikan hak lawan Allah aja, cuma lawan hamba-hambanya Allah kada beres, lain saleh. Orangnya umpama sembahyang beres, puasa bagus, zakat bagus, haji sudah, cuma lawan manusia, lawan hamba-hambanya Allah kada tulus, kada bagus, hutang kada dibayari misal. Nggih, lawan jiran tetangga bamusuh, lawan keluarga bamusuh, kada bahiranan misal. Nah berarti kan lawan Allah Ta'ala bagus hubungan, cuma lawan manusia jiran tetangga kada bagus, keluarga bakal hian ya oleh. Nah inggih anak bini kada dinafkahi misal, maka itu ngarannya bukan saleh, bukan salihah. Nah kalau pang misalnya kayaknya pian besi bini, kita besi bini lalakian, masalah lalakian besi laki, curiga sama lanjut. Nah inggih besi bini ya leh inggih, mudah-mudahan amin ya lah inggih. Cuman sekolah dulu. Enggak, besi bini, kena pun itu pulang enak, besi anak pulang, anak bini, anak bini. Nah, kemudian apalagi? Nah di sana kan berarti ada ngarannya hak hamba, ada hak anak, ada hak bini, kena. Kada kawapian misal seumpamanya aja asal pian beribadah lawan Allah, anak bini mati kelaparan mau lah, kada mau. Nah kada mau. Lalu karena bin ada ngarannya berusaha, macam-macam usahanya yang halal ternyata. Ya lah inggih. Nah ketika berusaha itu pun ngarannya juga ngarannya karena ibadah karena menunaikan hak anak bini supaya kau makan bapakain dan sebagainya. Nah macam itu karena ngarannya saleh ya. Yalah inggih itu ngarannya salihah karena kalau pangana besian bini pa ibadah benar bini. Yalah inggih cuma di rumah masya Allah mangkap tutudung piring wara ada. Yoknya ada. Mangkap panci baresnya. Ah ya iya sudah kenapa orang beribadah bini. Inggih ridha lah pian macam itulah. Kada senang pian otomatis kada ridha. Nah berarti itu kan salihah juga. Jadi sama lawan Allah bagus hablum minallah, lawan manusia lawan makhluk-makhluknya bagus hablum minan nas, contohnya manusia itu nang salih dan salihah. Anak jadi wali salih jangan aneh. Ya ininya nyamannya jadi wali. Ya sakahandak makan aku wali jangan sakahandak. Ikam wali sakunya nyamannya salih dan salihah aja betul. Lah kita mengartikan salih hak-hak hamba Allah tunai. Umat kita nilai banyak benar hak lawan manusia ini, lawan kawitan, lawan paguruan, lawan kawan, kan badieu hak. Lawan jiran tetangga, ya lah macam apa, ada hak-haknya. Jadi kita ini ngalih, ya lah sudah inggih jadi salih dan salihah jadi bagus sudah. Nah, apalagi jadi wali, benar itu. Nah kembali, jadi makna daripada maunah ada kaitan sesuatu yang menyalahi adat, cuma di tangan orang saleh itu ngarannya maunah. Yang terakhir ada ngarannya karena menyalahi adat, cuma di tangan orang nang fasik, di tangan orang kafir, nang maksiat kurang. Itu ngarannya istidraj. Nah jadi menyalahi adat juga. Nah cuma kada di tangan orang wali, kada di tangan orang nabi, kada di tangan orang saleh, malahan di tangan orang kafir, orang maksiat misal, itu ngarannya istidraj. Nah supaya kita tahu kaum membedakan lah ini karamat terus bajar dapat mujizat, dikarenakan mujizat turun nabi lah, jangan salah kata kita ada aja mukjizat apa jadi tipir aja lah. Nah mukjizat itu lawan nabi aja, lawan rasul aja. Yalah inggih karena disebut mukjizat. Nah amunnya orang wali karamat ngarannya, amunnya orang salih biasa, orang salih apa ibadah aja ngarannya maunah ngarannya. Nah jangan mukjizat terus lah. Nah inggih
Nah, terus kita bahas. Inggih. Mukjizatnya Rasulullah ujar sidin kadang-kadang dibilangkan banyak benar. Banyak benar. Nah, inggih. Nah, di antaranya apa? Bermula daripada itu juga yang telah disebutkan pada mukjizat irhas dari waktu dibuntingkannya Rasulullah hingga dari beranakannya. Ada pula ngarannya irhas ngarannya. Irhas itu sesuatu yang terjadi lawan Nabi sebelum diangkat Nabi jadi Rasul. Nabi kita diangkat menjadi Rasul umur 40 tahun. Nah, umur 40 tahun diangkat menjadi Rasul. Inggih. Lalu sebelum 40 tahun itu pun Nabi kita ada juga irhasnya nang menyalahi adatnya. Nah, mulai mana? Mulai dibuntingkannya. Nah, mulai di dalam parut lama. Bahkan mulai berpindah dari sulbi Abdullah ke sulbinya rahimnya Aminah, itu pun sudah ada irhas diberikan Allah. Kenapa? Ketika berpindahnya lah nur Nabi kita kepada dari Abdullah kepada Aminah rahimnya, maka pada malam itu napa? Allah Subhanahu wa taala berikan irhas lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya napa? Di kitab sini juga. Di malam itu bahwasanya seluruh binatang yang ada di Makkah nyata adalah ingin apa? Bertutur dengan bahasa yang dimengerti manusia. Alah ingin bertutur dengan apa? Dengan memuji Rasulullah. Nah, ingin di malam itu juga napa? Yang pertama adalah ingin napa? Berhala-berhala di sisi Ka'bah Baitullah Rabahan. Malam itu juga. Nah, malam nomor pindahnya tadi. Nah, hanyar mulai anak batianan sudah ada irhas. Nah, yang luar biasa Rasulullah. Yang asalnya di kota Makkah tuh kari. Yang asalnya buah-buahan kadada, kambang-kambangan kada mau tumbuh. Ketika Rasulullah daripada sulbi Nabi Abdullah ke rahimnya Aminah pada malam itu Makkah subur luar biasa. Itu artinya irhasnya Rasulullah. Sampai ketika batianannya nang hamlan khafifa la tajidu lahu siqala wa la tashku minhu alaman wa la ilala. Sayyidah Aminah ini ketika Rasulullah dalam kandungannya kada pernah merasa sakit, kada pernah merasa lemah, bahkan mendapat kandungan yang ringan, yang nyaman, kada pernah mengidap. Nah, itu Rasulullah tuh amunya mama kita, ya le yang bibinian di wadah kita kaita banyak yang menyusahkan. Ya le mulai mengidam sudah kada nyaman. Ya le karena sudah pulang dibawa ke mana pulang enak mencium ini kada apa kada nyaman. Ya le karena makanan ini kada ketujuh macam-macam. Nah, itu bibinian kita. Sayyidah Aminah ketika Rasulullah dalam kandungannya kada. Nah, kada. Nah, luar biasa lah. Nah, artinya apa? Itulah irhas ngarannya. Nang menyalahi adat seperti biasa. Kayak kawitan guru kita sekumpul lah. Nah, ya nama masliyah nih. Nah, inggih mengidam. Cuma di ketika mengidam nih kawitan abah guru sekumpul napa? Allah taala mimpiakan yang mana di dalam mimpinya dituliskan Allah taala apa yang diinginkan. Karena wajar lah, adalah ingin penghidupan Abdul Ghani nih kawitan guru itu sangat sederhana. Artinya banyak kayak kehendak ketika mengidam cuma kadang-kadang ukar aja. Yalah sederhana Bang. Yalah ingin sampai guru kita Gana pun masih sederhana. Nang makan satu bungkus nasi bagi berempat sehari-hari. Makan gadabung pisang, humbut pisang, bukan humbut nyiur, humbut pisang. Nah, dimakan sidin ya Allah inggi kada nyaman johan berapa tahun nang macam itu. Artinya sederhana. Nah, lalu napa? Allah taala kabulakan lawan masliyah ibundanya guru sekumpul ketika hendak sesuatu mengidam di dalam mimpi. Yang anehnya pulang ketika bangunnya sudah kada kepingin lagi. Berarti seakan-akan itu adalah kenyataan.
karena macam kita bang hendak sesuatu ya lah ingin tampil mimpi baya bangun makinnya mengajar hendak pulang nah itu kita lah nah ingin lain lawan artinya apa karamat juga ya lah maunah juga nah lawan abah guru sakumpul walhal masih di dalam parut juga nah kayak itu juga Rasulullah dalam parut pun sudah diberikan Allah irhas tadi nah bahkan ketika diperanakannya para Rasulullah ketika diperanakan Sayyidah Aminah dilahirkan dalam keadaan sujud dilahirkan sudah bakhitan yalah batatak pusat sudah basunat Rasulullah yalah inggih luar biasa cahayanya luar biasa ketika Rasulullah lahir kemudian lahirnya tidak seperti kebiasaan artinya apa melalui kemaluan Rasulullah suci daripada itu ulang tuh kan irhas dia nah luar biasa nah kemudian lagi dan hingga besarnya yaitu daripada segala ajaib-ajaib yang bersalahan bagi adat dan demikian pula segala mukjizatnya yang tersebut waktu mi'rajnya. Nah apalagi kisah Isra Mi'raj makin naik itu mukjizat Rasulullah di antara yang paling besar lawan Nabi kita adalah peristiwa Isra Mi'raj paling besar. Kenapa jadi paling besar? Karena bertemu mukjizatnya Allah. Cuma ada mukjizatnya Rasulullah nang sampai sekarang bisa kita nikmati. Yalah, ini di antaranya apa? Al-Qur'an. Al-Qur'an itu mukjizatnya Rasulullah sampai sekarang bisa kita baca, bisa kita lihat, bisa kita japai. Sekalipun ini Al-Qur'an bukan Al-Qur'an nang bahari, cuma kan tetap tulisannya kayak nang bahari. Yalah, berarti artinya apa? Mukjizat Rasulullah yang sampai sekarang bisa kita nikmati, kita pegang, kita japai dan kita pandang, kita baca adalah Al-Qur'an. Yajar ulama di antaranya Imam Busiri Umadahilah, yang Busiri Burdah. Apa jadi Imam Busiri? Kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyati wa ta'dibi fil yutumi. Yalah, cukup dengan Allah Ta'ala berikan ilmu walhal Nabi dalam keadaan ummi sebagai mukjizat. Nah jika bahasa kitanya cukup saja buktinya Rasulullah nih sebagai Rasul, sebagai Nabi. Apa buktinya? Walhal Nabi itu ummi. Apa arti ummi itu? Bukan ummi itu ibu aja lah lain. Nah ummi itu ibu, ummi itu ibu. Nah, ummi di sini artinya apa? Kada bisa membaca, kada bisa menulis. Karena Nabi kada pernah belajar membaca, kada pernah belajar menulis. Karena waktu halusnya sampai dewasanya mengembala, berdagang dan lain-lainnya. Kadang macam kayak kita dong sekolah, alhamdulillah ada sekolah kawitan menyekolahkan sebagainya. Nabi kada ada kawitan, semalam sudah. Ya lah ini umur 2 bulan meninggal sudah kawitan laki dalam parut. Nah, keluar kan umur 6 tahun meninggal pulang mama. Siapa nang melajari? Umpatan Abu Talib inggih paman mengembala gawian, sudah dewasa berdagang pulang. Lalu nangarannya Nabi ummi. Nah cuma bukan dikatakan kekurangan Nabi dalam keadaan ummi, bahwa Nabi itu berarti ada kekurangan, bukan. Bahkan umminya Nabi jadi kelebihan, bahkan disambar sebagai cukup aja mukjizatnya Rasulullah di waktu itu. Inggih karena pengarang, karena Nabi itu walhal keadaan kada bisa membaca, walhal kada bisa menulis, sekalinya kawa menerangkan Al-Qur'an yang bagus benar perkataannya, bagus benar tulisannya. Di mana dapatnya? Nah, itulah kan aturannya. Bah ini hebat berarti deh. Nabi di mana sekolah? Di mana belajar membaca, maka kawa Al-Qur'an luar biasa bagusnya. Makanya kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyati wa ta'dibi fil yutumi. Nah, di mana zaman jahiliyah ada sekolahan, mana anak yatim kada nang melajari. Lah inggih. Maka kebiasaan pulang orang yang ada belajar kada sekolah itu kada bisa membaca, itu kebiasaan sudah. Nah, cuma Nabi kita bisa membaca Al-Qur'an dan menulisnya, maka cukup sebagai mukjizat tadi. Nah, yaitu ada Al-Qur'an. Nah, sudah.
Nah, terlebih-lebih apa Isra Mi'raj itu mukjizat Rasulullah juga lah. Nah, kemudian mukjizat itu lah adalah sebagai bukti kebenaran mereka. Itu dulu arti mukjizat telah nang menyalahi adat tuh kenapa garang? Karena ada rasul-rasul itu bersifat sidik, amanah, tabligh, fatanah. Nah, ini karena ada dalam sidiknya para rasul, benarnya para rasul, penyampaiannya benar. Ini dalam penyampaiannya yang benar tadi napa? Kan ada karena orang-orang kurang percaya. Padahal penyampaian rasul itu bujur sudah, benar sudah. Cuma ada lagi yang kurang percaya, lalu ada mukjizat timbul jadi percaya benar. Nah, kaitan. Jadi mukjizat itu napa? Supaya napa? Bukti kebenaran mereka. Nah, lalu ada mukjizat. Kan banyak macam kayak karamat ya. Kadang-kadang orang ragu-ragu di hatinya. Inggih diberi Tuhan taufik hidayah melihat karamatnya para wali, lalunya beriman, lalunya kuat imannya. Ada kita nih kada tapi terlihat karamat orang wali lawan kita karena kita kuat saja iman. Kan ada orang-orang jauh ya lah ingin kayak kisah kursa kumpul lah inggih nang napa padahal sudah meninggal sidin salahnya napa sidin masih ada aja lagi napa membantu sebagainya. Kan apa nampak lawan orang tersebut karamat abah guru karena imannya perlu ditambah ya lah, perlu dikuati. Teman kita nih istilahnya tuh biar kada ditambahi karamat ya tuh percaya benar sudah. Tapi kan ditambahi karamat ya tuh kita membujurakan benar sudah. Makanya kita ini bang sudah. Nah, lah kenapa aja orang-orang nampak karamat lawan orang-orang itu nampak benar karamat sidin aja. Karena kita kuat saja alhamdulillah iman kita. Nah, kayak tah. Nah, enggak. Nah, jelaslah. Nah, jadi arti mukjizat tadi yaitu supaya sebagai bukti akan kebenaran dakwahnya mereka, kebenaran mereka. Nah, kemudian lagi dan yang tersebut di waktu perginya ke negeri Madinah. Dan lagi daripada itu juga terbelah bulan belah dua, yaitu sesudahnya permintaan segala Quraisy kepada Rasulullah, maka dengan izin Allah Ta'ala yang menyatakan kebenarannya hambanya dan Rasulnya hingga naik oleh Rasulullah ke bukit Abu Kubais. Ujar orang Abu Kubis, Abu Kubis gunung di Makkah. Maka disitulah turunnya bulan dari langit hingga dekat dengan bukit-bukit itu, maka terbelahlah dua itu dengan izin Allah Subhanahu wa taala, maka dilihat oleh sekalian orang-orang adanya. Pernah di antara mukjizatnya Rasulullah yang diminta oleh orang-orang Quraisy yalah pada ketika itu, wahai Rasulullah, membujur pian Nabi, membujur pian Rasul, coba buktiakan. Inggih, napa buktiannya? Belah bulan menjadi dua. Lah inggih. Soalnya napa? Dengan izinnya Allah. Nah, di sini pulanglah. Dengan izinnya Allah, inggih napa pada ketika itu Nabi kita munajat di Gunung Abu Kubais, ada mana Abu Kubis saja. Nah, pada ketika itulah Rasulullah diberikan izin oleh Allah Ta'ala napa bulan yang satu terbelah menjadi dua. Nah, bahkan masuk lewat jubah Nabi kita Muhammad, Masya Allah. Nah, yalah ini disaksikan oleh orang-orang Quraisy. Nah, di sini. Jadi ketika disaksikan oleh orang-orang Quraisy kan kebenaran Nabi kita nih, ada yang beriman banyak, ada yang kuat imannya banyak. Cuma karena iman ini urusannya Allah, walaupun nyata nampak kebenarannya Nabi, ada aja yang masih kada beriman, ada aja yang masih memandang Nabi sihir ya. Karena Tuhan kada menghendakinya beriman, Tuhan kada menghendakinya beriman. Jadi orang-orang menggawi dosa inggih, mudah kita jangan. Nah, lamun kita ini ibadah, lah kemudian kita nampak taat lawan Tuhan. Cuma kita membahas orang yang kada ibadah, orang gawiannya dosa, orang gawiannya maksiat, kenapa garang?
Inggih, indah kayaknya masuk surga, indah kayaknya dapat pahala, indah kayaknya selamat di akhirat. Jawabannya Tuhan nang indah inya pak ibadah. Tuhan nang indah, kayak sebujurannya kayak itu. Sebujurannya tah. Ya, alasannya diberikan taufik hidayah, alasannya karena bagaul nang kada bagus, alasannya karena di wilayah nang kada bagus, alasannya. Cuman nang hakikatnya bujur napa? Tuhan kada menghendakinya masuk surga. Tuhan kada menghendakinya pak ibadah, dijadikan Tuhannya kada pak ibadah. Nah, itu sebenarnya. Nah, makanya itu syukur. Ini bukan karena kita misalnya apa? Karena kita rajin sakulah, kita rajin apa dan sebagainya, karena kita ini dan itu, karena kau beribadah ini kenapa? Karena memang alhamdulillah Tuhan menghendaki kita beribadah. Nah, syukur benar. Ela ini sabaratane kuitan manasihati kuitan rajin apa memberiakan apa ngarannya manasihati kita malajari kita ada nang maasi beribadah inya nang bagus ada nang kada maasi tetapi kada bagus kan apa garang Tuhan sabujurnya kada menghendaki lawan sia kan kayak itu aja. Kayak itu juga Rasulullah mukjizatnya luar biasa saudara Rasulullah ada nang beriman alhamdulillah ada nang kada beriman kenapa jadi kada beriman Tuhan menghendakinya kada beriman biarpun Rasulullahnya luar biasa sudah bujurnya dengan mukjizatnya tetapi kada beriman. Nah sudah jadi jangan izin Allah. Cuma kadang kalau diatur lah kayak karamat lah. Kayak karamat lah, mukjizat kalau bangsa sakahandak na ampunnya, sakahandak na ampun diri misalnya, aku hendak mau kayak karamat tam kada lah, inggih kan sama kayak Rasulullah datang Isra Mi'raj, inggih maha barakan lawan buan orang-orang Makkah nih aku Isra Mi'raj nih kayak ini ya inggih saya napa orang Makkah termasuk Abu Jahal Abu Lahab mendustakan cuma jar Abu Jahal coba Bang Hikam angkat batis kam sabalah angkat pulang sabalahnya kawalah ada kau aja Nabi kan aturnya kayak Nabi nang maatur kau pulang naik ya leh kau pulang tarabang nah artinya kayak demikian lah itu memang pemberian dari Allah lah ini cuma kan ada nang sesuai lawan kehendaknya enak mengeluarkan karamat memang Tuhan menghendaki langsung di situ juga pulang nah nggih kalau Bang Pian misalnya sama bacaannya Rasuludin nang kayak seorang bahari lah. Napa jar bacaannya kau berdiri di apa kau baca sebanyak Bismillah aja lah. Nah ini Bismillahirrahmanirrahim. Kau baca sebanyak. Saya baca seorang mengerti Bismillahirrahmanirrahim. Tinggal kopi aja lagi. Tinggal. Berarti kan ada kawa karena memang dengan izinnya Allah. Izinnya Allah. Biar sama bacaannya, biar sama lampahannya. Tetap ya kada tentu juga. Karena itu dapat izinnya Allah. Nah ini. Aja kita kada usah mencari karamat kalau kenapa karamat nih gimana karamat misalnya Allah enggak aja kita nang Nabi Johan apa al istiqamah khairun min alfi karamah istiqamah lebih baik daripada 1000 karamat. Nah itu aja beribadah kita nih gawian nang bujur ibadahnya ulang lah ingin nang bujur nang lurus nih kemudian kita mudawamah akan kita rutinakan insyaallah itu lebih baik daripada 1000 karamat. Biar kada 1000 karamat seandainya tak kada karamat cuma beribadah kau mudawamah beribadah kau nang bagus-bagus itu jatuh. Nah inggih al istiqamah khairun min alfi karamah 1000 karamat baik istiqamah. Nah kemudian sebagai lagi daripada wujudnya Rasulullah yaitu datang seorang meminta Rasulullah akan suatu pertandaan kebenarannya bahwa ia Rasulullah maka disuruh oleh Rasulullah SAW padanya akan memanggil suatu pohon kayu maka pergi orang itu memanggil akan pohon itu dengan katanya bahwa Rasulullah memanggil akan engkau maka lantas tercabut pohon itu menyirit akan segala akarnya lalu datang kepada Rasulullah dengan katanya Assalamualaikum ya Rasulullah maka berkata orang itu hai Rasulullah
suruh olehmu akan pohon itu berbalik lagi ke tempatnya, maka disuruh olehnya akan pohon itu berbalik ke tempatnya, maka berbaliklah pohon itu ke tempatnya dengan tiada kurang suatu apa-apa. Maka orang itu pun mencium akan Rasulullah sallallahu, akan kakinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adanya. Pernah di antara mujizatnya Rasulullah ada orang minta pembuktian. Kenapa Pak minta pembuktian ini? Cuma bujur-bujur pembuktiannya. Karena kayak orang-orang kafir nang kayak Abu Jahal itu ada, itu minta pembuktian cuma ujung-ujungnya sihir aja kan kayak itu. Inggihnya ada pian orang batakon kayaknya pian deh. Menghadapi kayaknya ada orang nang batakon. Cuma orang batakon ini kadang menghendaki jawaban. Kan kalau orang batakon tuh dijawab itu kalau kita hukum sama berataan. Jadi pian kena ada menemui orang batakon cuma kadang menghendaki jawaban, malahan inya batakon hendak menghantam kita, hendak membanding jawaban kita lawan jawaban inya atau lawan jawaban orang lain. Katahuan aja namanya nang pina dasa bujur kada tahu lawan kisah bubungulan ada katahuan. Ya leh. Nah kita adabnya kayak Pak, jangan dilayani. Pinanya kau ini hendak membanding. Anu kamu kayak apa pendapat kamu menurut kamu? Padahal ini tahu ini dah. Nah berarti hendak membanding ngaringnya jawabannya. Kita napa kada usah dilayani. Jangan dijawab. Nah itu atau ada lah. Jadi kada menjawab itu bukan kada tahu. Jadi kita kada tahu. Bah ini biar kisah kada tahu. Jadi kamu kada mungkin kada tahu. Aku kada tahu sama bisa. Kenapa kadang-kadang orang batakon ini kadang hendak menghendaki jawaban. Nah ya leh. Karena hujung-hujungnya bayi sarang jawab, ih balainlah lawan ampun guruku jar. Nah, ih balainlah lawan yang dikitar. Nah, salah. Makanya tadi kada usah. Itu ada. Nah ada ya leh enggih. Ya macam kayak Abu Jahal tadi. Sudah nampak karena mujizatnya Rasulullah sihir aja nya. Jadi pernah juga Rasulullah minta pembuktian lawan Rasulullah seseorang. Wahai Rasulullah, nah enggih. Kalau minta pembuktian pian bujur adanya. Ujar Rasulullah panggil karena pohon kayu itu panggil karena enggih. Lalu apa? Cari pohon kayu tadi hendak seseorang tadi berdapat. Wahai pohon kayu, ikam di kiau Rasulullah. Pohon kayu tadi. Lantas nama pohon kayu bergerak, bercabut. Nah, ini kenapa? Ya bahasa kitanya ya berjalan lah menuju Rasulullah. Pohon kayu tadi. Lawan akar-akarannya pula. Napa sampai Rasulullah napa assalamualaikum ya Rasulullah. Jar pohon kayu. Berikan salam. Sudah jar nang kalakian tadi pulang. Wahai Rasulullah, suruh pulangnya balik pulang Rasulullah. Pembuktian aja pulang. Ya Rasulullah aja ikan balik pulang ke asalnya. Balik pulang pohon tadi. Lah ini kan kada balik toh. Itu dia langkong ngaranya. Kada balik lagi diantar ya lah. Nah, bawa balik pulang ini tanpa kurang sedikit pun cagat pulang. Nah, itu pohon kayu, masyaallah. Lah inggih kan ini mukjizatnya Rasulullah. Beiman orang kan bagus ya. Orang memang bujur hendak minta kebenaran, beimannya nah bagus. Nah ya tadi. Nah inggih. Nah pohon kayu lah masyaallah lah lawan Rasulullah. Inggih. Banyak kayak kisah makhluk mukjizatnya Rasulullah, apalagi nang kayak kisah pohon kurma nang didengar oleh para sahabat-sahabatnya di Madinah, bunyi tangisan. Nah, ya lagi bunyi tangisan pada Jumat nih, inggi tang hari Jumat pas khutbah Nabi ada bunyi menangis kayak macam tangisan kekanakan nang mencari kawitannya. Nangis bener leh, bukan kekanakan hendak menyusu, ada mencari kawitannya tah. Nah pada ketika itu didengar oleh sahabat yang lain juga dicari sekalinya apa tangisan daripada pohon kurma. Napa pohon kurma tadi? Karena pohon kurma tadi bakas dijadikan sempat sebagai sepahadangan mimbar Nabi karena berbau lah. Jadi sepadangan dibangun masjid di Madinah ya la inggih pada ketika itu sebagai mimbarnya Nabi pohon kurma. Nah, yalah inggi tatakan kurma tadi sebagai sepahadangan. Beberapa waktu baulah sahabat yang bagus mimbar Nabi kata pakai lagi kurma anak ke pinggir sudah. Isa kalinya menangis pohon kurma kan mujizat Nabi nih. Inggi itu kisahnya lah inggi didatangi oleh Nabi, dipusut oleh Nabi, dipagur oleh Nabi. Kenapa jadi menangis?
ujar SPO pohon kurma ulun kada pian kada ulun sayang bener lawan pian ulun cinta bener lawan pian kenapa pian kada hendak lagi menaiki ulun ya le inggi kan diganti sudah nang bagus kada mungkin kan kada bagus sudah inggi ada aja nang bagus sudah cuma tadi sayang bener lawan Nabi jar Nabi kada apa-apa inggi biar aja ikam sudah digantiakan di dunia cuma ikam hakun aja lo kayaknya menjadi mimbarku dalam surga. Lah ingin apa lalu apa hilanglah tangisan tersebut gembira itu mimbarnya Nabi karena di surga jadinya. Nah ini bukan mukjizat juga nih sesuatu nang menyalahi adat lawan Rasulullah. Nah jadi banyak lah nah ingin nang ini adalah Rasulullah mukjizatnya bahkan karena kalau dihitung mah banyak mana. Nah ya lah inggih yang jelas kita napa mudah-mudahan dengan sesuatu mukjizatnya Rasulullah kita bertambah iman kita lawan Allah lawan Rasulullah, mudah-mudahan bertambah kita cintanya lawan Allah lawan cintanya lawan Rasul. Mudah-mudahan pula kita mendapat syafaatnya Rasulullah. Amin. Allahumma amin. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala dengan kita membaca sejarahnya Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala berikan syafaatnya kepada kita barataan, keluarga kita, kampung kita. Mudah-mudahan berikan keselamatan. Mudah-mudahan dengan berkah Rasulullah segala hajat kita kabul, mudah segala urusan kita, rezeki yang luas dan mudah-mudahan kita berdatang dimudahkan Allah ziarah Makkah dan Madinah. Amin. Allahumma amin. Atilkan niyah ila hadratin Nabi al-Fatihah.